Zaj lus qhuab qhia hnub no kuv tso npe rau hais tias tus zam txim yog tus yeej. Ntau zaus koj thiab kuv peb xav ua tus yeej nkaus xwb yeej tsis xav ua tus swb. Tseeb tiag peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg xav ua tus swb. Tab sis yog thaum peb mus saib Vajtswv txoj lus ua ntu zus ua ntu zus mas cov tib neeg uas Vajtswv xaiv, cov tib neeg uas Vajtswv hu, cov tib neeg uas Vajtswv txib yog tus swb tas li nyob hauv lub ntiaj teb no, tab sis mas yog tus yeej nyob rau tom kawg. Yog li ntawd, ua ntej peb mus kawm Vajtswv txoj lus no ces kuv thov caw peb sawv daws sawv ntsug peb thov Vajtswv ua ke. Thov caw peb sawv ntsug ua ke peb thov Vajtswv. Vajtswv ntuj ua koj tsaug uas hnub no koj pub peb sawv daws muaj txoj sia nyob, es peb txav tuaj hauv koj lub tuam tsev yog qhov chaw pe hawm koj. Peb yuav kawm koj txoj lus, tshwj xeeb Nyuag Yau yog tus coj peb sawv daws kawm. Nyuag Yau tsis muaj tswv yim tsis to taub npaum li cas, tiam sis tus Tswv Yexus thov koj qhib peb lub siab, qhib koj txoj lus kom peb to taub lub ntsiab ntawm no, peb coj mus coj, peb coj mus siv rau peb lub neej ntseeg koj, muaj qab hau muaj nuj nqis ua ib tug ntseeg rau ntawm koj. Lub sij hawm txuas ntxiv uas peb yuav kawm koj txoj lus no, muab fij cog ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amees. Thov caw peb sawv daws zaum tos. Tus zam txim yog tus yeej. Thaum peb noog rov qab hais tias tus zam txim yog tus yeej, koj yuav zam txim li cas koj thiaj yog tus yeej? Mob siab thiab tu siab yog tias lawv ua ib qho phem rau koj. Chim siab thiab npau taws yog tias lwm tus ua saib tsis taus koj. Thaum luag ua phem rau yus, yus yuav mob siab thiab tu siab heev. Thaum luag tsis txom yus, yus yuav mob siab thiab txom nyem siab ntsws saj plaws. Thaum luag saib tsis taus yus, yus chim siab saj plaws nyob rau lub neej no. Thaum luag ntxeev siab rov qab rau yus lawm, ua rau yus npau taws thiab khuv xim lub sij hawm ntawd saj plaws, ua cas nws ho ntxeev siab tau rau kuv? Thaum luag txhob txwm lim hiam rau yus lawm, ua rau yus xav tsis txog tias tus tib neeg zoo yuav dhau mus ua tus tib neeg phem. Ces tib neeg lub siab yeej xav paub, yeej xav pom, thiab tib neeg lub siab yeej xav pauj txoj kev ntsim siab xwb. Xav ua kom zoo yus siab rau lub sij hawm ntawd kiag, xav ua pauj rov qab rau luag tam sim ntawd kiag, xav ua li luag ua rau yus kom luag thiaj paub tias mob siab npaum li cas. Tiam sis peb ua los peb yeej hauv lub ntiaj teb xwb, tsis yeej ntag ib sim. Vajtswv txoj lus thiab cov tib neeg uas Vajtswv siv yeej yog tus swb thaum pib, mam li yog tus yeej thaum xaus. Leej twg thiaj yog tus qauv ntawd rau peb mus taug? Leej twg thiaj yog tus qauv ntawd rau peb mus kawm, peb mus saib Yauxej lub neej? Thov caw peb nthuav Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau phau ntawv Chiv Keeb tshooj 37 nqe 18 txog 28. Phau ntawv Chiv Keeb tshooj 37 nqe 18 txog 28. Nej cov muaj Vajtswv txoj lus los nej nthuav es peb yuav nyeem thiab, yog nej tsis muaj Vajtswv txoj lus los nej mloog, kuv nyeem rau peb sawv daws mloog ua ke. Chiv Keeb tshooj 37 nqe 18 txog 28, nws hais li no hais tias, thaum Yauxej cov tij laug pom Yauxej tuaj txog puag tim ub, cov tij laug txawm tuav hauv tua Yauxej pov tseg. Lawv ib leeg hais rau ib leeg hais tias, tus uas txawj ua npau suav ntawd tuaj lawm. Zaum no peb muab nws tua pov tseg thiab muab nws coj mus pov rau hauv qhov tshij qhuav no, ib hnub peb mam dag hais tias yog tsov tom nws lawm, saib nws tej npau suav yuav muaj qab hau, muaj dab tsi tshwm tuaj. Thaum Lunpees hnov lawv hais li ntawd, nws nrhiav tswv yim pab cawm Yauxej. Nws thiaj hais tias, cia peb tsis txhob muab Yauxej tua pov tseg, peb cia li muab nws pov rau hauv lub qhov tshij uas nyob ntawm roob moj sab qhua no xwb. Tsis txhob ua kom nws nqaij ntuag ntshav nrog. Lunpees hais li ntawd, hais li no rau qhov nws xav pab kom Yauxej dim ntawm lawv thiab tso nws rov mus cuag nws txiv. Thaum Yauxej tuaj txog ntawm cov tij laug, lawv txawm sau nthwv los ntes nws thiab muab nws lub tsho ntev hle hlo, ces lawv txawm coj nws mus pov rau hauv lub qhov tshij uas tsis muaj dej. Thaum lawv tseem tab tom noj mov, lawv txawm pom ib pab neeg Yixalayees taug kev pem lub nroog Nkile-as tuaj. mus rau nram teb chaws Iziv. Lawv cab ntxhuav thauj tej tshuaj tsw qab thiab txuj lom mus muag. Yudas hais rau nws cov kwv tij hais tias, Yog peb muab peb tus kwv tua pov tseg thiab npog txoj kev tuag tua neeg no cia, peb yuav tau tus dab tsi? Peb muab nws muag rau cov neeg Yixalayees ntawd ntshai yuav zoo dua, ces peb tsis txhob ua rau nws nqaij ntuag ntshav nrog, rau qhov nws yeej yog peb tus kwv thiab nrog peb koom roj koom ntshav. Nws cov kwv tij kuj pom zoo li ntawd li nws hais. Thaum cov tub lag tub luam uas yog neeg Midias tuaj txog, cov tij laug thiaj li rub Yauxej tawm hauv lub qhov tshij los thiab muab nws muag rau cov Yixalayees ua 20 daim nyiaj. Luag thiaj coj Yauxej mus rau nram teb chaws Iziv lawm. Yog peb nyiam ua ntej ntawd mas nws yuav pom ib zaj zoo li zaj dab neeg, tab sis kuv txiav ntu uas lawv koom siab muab Yauxej tua thiab muab nws muag. Kuv piav me ntsis ua li no kom peb nco tau zaj ntawm no yog Yakhauj tsev neeg thiab Yakhauj lub neej. Yakhauj muaj 11 leeg tub. Yog yuav muab hais no ces Yauxej yog tus tub ntxawg, tus uas nws hlub tshaj plaws. Ntu thib ib uas cov tij laug ntxub Yauxej tshaj plaws yog cov tij laug tsis nyiam Yauxej yog vim Yauxej muaj ib zaj npau suav. Zaj npau suav thib ib, yog peb nyeem saum nqe 1 los peb pom li no hais tias, zaj npau suav thib ib yog Yauxej npau suav hais tias lawv mus hlais ib co nplej, ces ib leeg pav ib teg muab tso rau ntawm lub hauv paus nplej, tab sis cas Yauxej tes cia li sawv los, cia li sawv tsa li no, ces cov tij laug tes nplej cia li sawv los nyo hau rau Yauxej tes nplej. Zaj npau suav li no thaum Yauxej coj los tham rau nws cov tij laug ua rau lawv ntxub nws thiab chim nws heev li. Qhov no qhov ua rau lawv ntxub, lawv ntxub li no xwb, tseem tshuav yam lawv ntxub Yauxej tshaj plaws yog qhov hais tias Yauxej thaum lub sij hawm ntawd Vaj Lug Kub no qhia tias nws muaj 17 xyoo mas nws nrog nws cov tij laug mus zov yaj yug tshis. Mas muaj tej zaum lawv ua tsis zoo, lawv sib cav sib ceg lossis lawv sib ntaus lossis lawv mus ua tub sab tub nyiag ua tej yam tsis zoo mas Yauxej pheej coj tej yam ntawd los qhia nws txiv, ces nws txiv pheej muab lawv cem, ces qhov no qhov cov tij laug tsis nyiam heev. Zaj npau suav thib ob uas Yauxej npau suav es lawv haj yam ntxub Yauxej yog nws npau suav hais tias nws pom lub hnub thiab lub hli thiab muaj cov hnub qub cia li los pe nws zom zaws, los pe Yauxej zom zaws. Thaum nws piav zaj npau suav li no rau nws txiv thiab cov tij laug, lawv haj yam ntxub nws, haj yam chim rau nws. Yog li no qhov no thiaj yog qhov ua rau lawv ntxub Yauxej, lawv xav muab Yauxej tua, ces thiaj mus rau nqe puas tas tias thaum lawv pom Yauxej tuaj saib lawv tom tshav tsiaj, ces lawv thiaj npaj muab Yauxej tua. Tua phwj ua dab tsi? Phwj kom nws txoj kev npau suav ntawd seb yuav muaj dab tsi tshwm sim tuaj, tua kom nws tuag. Yog li ntawd, tus uas zam txim yog tus yeej, nws yuav zam txim li cas? Peb yuav kawm Vajtswv txoj lus, kuv muab cais ua peb yam tseem ceeb li no. Yam thib ib uas yog koj yog tus yeej, koj yuav tsum zam txim los ntawm qhov ib, tsis cim ntsoov luag tej kev txhaum rau nruab siab. Thaum peb nyeem txog zaj no peb pom tau tias Yauxej tsis cim ntsoov nws cov tij laug tej kev txhaum rau nruab siab. Thaum lawv muab Yauxej muag, thaum lawv rub Yauxej rov qab hauv lub qhov tshij los, es lawv muab nws muag rau cov los pav coj mus, nej xav hais tias Yauxej yuav xav li cas? Ntshe nws yuav zaum pav tes pav taw ntawm no, rau qhov thaum ntawd cov tub lag luam los yeej ntshai tsam nws khiav, ces lawv yeej muab nws pav zoj rau saum nees. Nws xav li no hais tias thaum twg kuv txiv thiaj paub tej no, hnub twg kuv txiv mam tuaj caum kuv, es leej twg thiaj mus qhia rau kuv txiv, es kuv txiv thiaj tuaj pab kuv, es thiaj coj kuv tau rov qab los. Tab sis qhia tsis tau rau leej twg, vim lawv muab nws muag mus lawm. Vim lawv muab nws, yog lawv tsis muag ces lawv yuav kawg muab nws tua. Yog li ntawd, txoj kev chim ntawm no, nej xav thiab peb xav tias Yauxej chim npaum li cas, tu siab npaum li cas, uas yus tsev tib neeg, uas yus cov tij laug es cia li muab yus muag, cia li muab yus tsim txom, cia li muab yus muag mus nrog lwm haiv neeg. Nws mob siab thiab nws nco nws tsev neeg dhau li. Yog li ntawd, txoj kev chim ua rau nws cim tau nws cov tij laug lub neej. Txoj kev chim, txoj kev mob siab ua rau nws nco ntsoov lawv lub ntsej muag mus tas nws sim neej. Tsis cim ntsoov rau tej kev txhaum rau nruab siab yog tsis pauj kev ntsim siab rov qab rau luag. Peb pom tau tias Yauxej tsis muaj sij hawm, tsis muaj ua kaj yuav pauj kev chim, yuav pauj kev ntsim siab no rau nws cov tij laug, rau qhov lawv muab nws muag mus nyob ib lub teb chaws lawm. Thaum peb mus txog nqe hais tias Yauxej tsis cim ntsoov luag tej kev txhaum rau nruab siab, peb saib mas Yauxej yog ib tug tib neeg uas tsis muaj txoj kev tawm li lawm, ua li cas los ua tsis tau li lawm. Nyob rau tom Chiv Keeb tshooj 42 nqe 5 mus txog nqe 7 yeej qhia meej meej hais tias Yauxej tsis cim ntsoov lawv txoj kev txhaum. Yauxej nco tau lawv lub ntsej muag, nco tau lawv lub neej, tsis ua phem pauj qhov phem, vim tib qho hais tias nws hwm Vajtswv xwb. Cia kuv mus nyeem tom Chiv Keeb tshooj 42 nqe 5 txog nqe 7 rau peb mloog ua ke. Nws hais li no, Chiv Keeb tshooj 42 nqe 5 txog nqe 7, nws hais li no hais tias, Yakhauj cov tub nrog luag lwm pab neeg mus yuav mov nram teb chaws Iziv, thiab rau qhov muaj kev tshaib nqhis nyob hauv teb chaws Ka na-as. Yauxej uas yog tus tswj lub teb chaws Iziv, nws ua tus muag mov rau txhua haiv neeg uas nyob thoob plaws txhua lub teb chaws. Yog li ntawd Yauxej cov tij laug thiaj tuaj thiab txhos caug ntua pe ntawm nws xub ntiag, nyo hau ua ntsej muag ti nkaus hauv av. Thaum Yauxej pom dheev nws cov tij laug, nws tseem nco tau lawv, tiam sis nws txhob txwm ua tus tsis paub lawv li. Nws nug lawv tsawm tsawv hais tias, Nej tuaj qhov twg tuaj? Tseeb tiag Yauxej twb muaj 17 xyoo thaum lawv muab nws muag mus lawm. Lub sij hawm no thaum cov tij laug mus yuav mov nram peb lub nroog Iziv, Yauxej yeej paub lawv, yeej txwm tau lawv, yeej nco tau lawv, tab sis Yauxej tsis pauj txoj kev ntsim siab. Peb xav tias zaj no yog tias koj thiab kuv, yog peb tus uas nyob hauv lub ntiaj teb no, peb tus uas tsis muaj Vajtswv, yuav chim npaum li cas, yuav pauj txoj kev ntsim siab ntawd npaum li cas, yuav xav li cas, yuav tsim txom li cas thiaj yuav zoo yus lub siab. Yog xav txog thaum lawv muab yus pav thiab muab yus pov rau lub qhov tshij, es hnub no yus yog tus nom loj tshaj plaws es lawv tuaj txog es thiaj tuaj txhos caug pe yus, nej sim xav txog Yauxej yuav xav li cas? Yog tias Yauxej tsis muaj txoj kev zam txim, yog Yauxej tsis tseem cim ntsoov lawv txoj kev txhaum no, kuv xav tias Yauxej cia li txib tub rog muab lawv pav thiab muab lawv ntaus thiab ua pauj kom zoo nws lub siab. Tab sis nws tsis paub, lawv tsis paub hais tias nws yog leej twg, lawv tuaj txhos caug pe nws, tuaj thov nws yuav mov ntawm nws. Yauxej tsis cim ntsoov tej tij laug tej kev txhaum rau nruab siab, vim tib qho nws hwm Vajtswv. Nyob rau nqe 18 nws hais li no, nqe 18 Vajtswv txoj lus nws qhia meej meej li no hais tias, hnub peb Yauxej thiaj, hnub peb Yauxej thiaj hais rau lawv tias, kuv yog ib tug neeg uas hwm Vajtswv, yog nej ua tau yam no mas nej thiaj yuav dim txim. Tseeb tiag yog Yauxej tsis hwm Vajtswv, Yauxej yeej muab nws tua pov tseg, muab cov tij laug ntawd tua pauj, lossis muab rau txim mus li. Yog peb nyeem txuas ntxiv peb yuav pom tias Yauxej muab txoj hau kev rau lawv xws li no: Yog nej hwm Vajtswv, yog nej paub ntshai Vajtswv, nej hais tias nej tshuav ib tug kwv nyob pem tsev no ces cia ib tug nrog kuv nyob, ib co mus, kuv muab mov nej thauj mus, es mus txog pem tsev coj tus kwv pem rov qab tuaj. Lub ntsiab lus yog li no, yog nej hwm Vajtswv, nej yuav tsis tua tus pem tsev na. Yog nej hwm Vajtswv, nej yuav coj tus kwv pem tsev tuaj cuag kuv, thiab yuav rov qab coj mus tsev, nej yuav tsis ua phem rau tus kwv. Yog li ntawd, lub ntsiab ntawm qhov Yauxej hais tias, yog nej hwm Vajtswv, nej yuav tsum ua li kuv hais. Rau qhov Yauxej yeej paub nws cov tij laug tag nrho lawm, tiam sis lawv tsis paub nws. Yauxej xav paub hais tias nws cov tij laug puas ntshai Vajtswv ib yam li Yauxej ntshai Vajtswv. Cov ntseeg sawv daws, koj thiab kuv peb nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no, yog peb xav yog tus yeej nyob rau hauv Vajtswv lub xub ntiag, yog peb xav yog tus yeej, yog peb xav yog tus tau koob hmoov, ces peb xub ua tus swb nyob hauv lub ntiaj teb no ib yam li Yauxej. Malakaus tshooj 11 nqe 26, Malakaus tshooj 11 nqe 26 hais li no tias, yog nej tsis zam txim rau lwm tus, nej Leej Txiv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav tsis zam txim rau nej thiab. Yog thaum peb los saib Vajtswv txoj lus ntawm no, yog ib yam nyuaj tshaj plaws rau peb txoj kev ua neej nyob cov kwv tij. Ntau zaus mob kuv lub siab kawg uas kuv zam tsis tau txim rau lwm tus. Ntau zaus mob koj lub siab kawg uas koj zam tsis tau txim rau lwm tus. Tiam sis yog cia peb los taug Vajtswv txoj lus, cia peb los taug tus qauv uas zoo muaj nyob hauv Vajtswv txoj lus, tseem tshaj qhov no, tseem mob siab tshaj qhov no, tseem tu siab tshaj qhov no, nws twb zam tau txim. Yog li ntawd koj thiab kuv peb yuav tsum zam txim los ntawm qhov tsis cim ntsoov rau tej kev txhaum rau lub siab. Ib yam li Yauxej, Yauxej mob siab thiab tu siab thiab chim siab tshaj plaws rau nws cov tij laug. Lub sij hawm thaum lawv muab nws muag mus, tab sis thaum lawv rov qab tuaj pe nws tuaj thov nws, nws muaj peev xwm zam tau lawv lub txim, tsis cim ntsoov tej kev txhaum ntawd rau nruab siab, tsis ua phem pauj phem, es zam tau lawv lub txim. Peb yuav zam txim tau li cas cov kwv tij? Kawg zam txim li Yauxej xwb, peb thiaj yuav tau koob hmoov ntawm Vajtswv. Yog peb tsis zam txim li Yauxej, ces peb yuav tsis yog tus tau koob hmoov. Yog peb tsis zam txim li Yauxej, peb yuav tsis yog tus yeej nyob rau hnub neej ib hnub tom ntej. Zam txim es txhob chim xwb, peb thiaj yog tus yeej. Yog peb tsis zam txim ces peb tseem ua tus kom peb yeej nyob hauv lub ntiaj teb, ces peb yeej hauv lub ntiaj teb xwb, peb tsis yeej nyob ntawm Vajtswv txoj kev hlub. Txhob chim luag tej kev txhaum, peb thiaj yuav yog tus yeej nyob rau ntawm Vajtswv. Ntau zaus yeej muaj neeg uas saib tsis taus koj, ntau zaus yeej muaj neeg uas txhaum rau koj, ntau zaus yeej muaj neeg saib tsis taus kuv thiab ua phem rau kuv, tiam sis yeej kawg txoj kev zam txim xwb. Zam txim, peb thiaj yog tus yeej. Rau qhov peb mus saib Yauxej lub neej, mas Yauxej zam txim, Vajtswv thiaj foom koob hmoov pub rau nws. Yauxej zam txim, tsis cim ntsoov tej tij laug tej kev txhaum rau nruab siab, Yauxej thiaj yog tus ua haum Vajtswv tus ntej siab. Yog koj zam tau txim, tsis muaj hnub koj yuav swb. Yog koj kam zam txim, tsis muaj hnub koj yuav yog tus swb ib zaug li. Vajtswv txoj lus yeej qhia li ntawd, thiab tus qauv ntawm Vajtswv cov tib neeg twb ua rau peb pom lawm. Thov caw koj thiab kuv peb sawv daws muaj txoj kev zam txim tiag tiag hauv peb lub neej. Ntau zaus peb hais tau ntawm lub qhov ncauj, tab sis yuav ua hauv lub siab tsis yooj yim rau peb. Ntau zaus peb hais tau ntawm lub qhov ncauj, tab sis tsis yooj yim rau qhov peb yuav zam tau lwm tus lub txim. Yog li ntawd thov Vajtswv pab koj pab kuv, pab peb sawv daws, kom peb ua tau tus tib neeg uas zam txim peb thiaj yog tus yeej. Yam thib ob, ua zam txim xwb peb thiaj yog tus yeej, xws li npaj yam zoo rau tus ua phem. Nqe ntawm no yog ib nqe uas nyuaj tshaj plaws nyob rau lub neej no. Leej twg ua phem rau koj es tseem npaj yam zoo rau nws, koj thiab kuv peb ua puas tau nyob rau lub neej no? Leej twg tias ua tau tsa tes saib. Tsis muaj leej twg yuav kam tsa tes tias kuv yuav npaj yam zoo rau tus tib neeg ua phem rau kuv. Peb txoj kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no peb npaj ua phem pauj phem xwb. Tab sis peb pom Yauxej lub neej npaj yam zoo rau cov tib neeg uas ua phem rau nws. Nej saib, lawv muab nws muag mus, lawv muab mus muag yuav nyiaj thiab, lawv muab nws ntaus tas los tseem muab nws muag yuav ib teg nyiaj thiab. Tab sis tom kawg, Yauxej tseem yog tus npaj yam zoo rau nws cov tij laug. Peb mus nyeem Vajtswv txoj lus ua ke, Chiv Keeb tshooj 47 nqe 2. Chiv Keeb tshooj 47 nqe 2 txog nqe 6 nws hais li no: Yauxej coj nws tsib tug tij laug mus qhia rau Falaus. Falaus nug lawv hais tias, Nej ib txwm ua hauj lwm dab tsi? Lawv teb Falaus hais tias, Peb yog neeg yug yaj, ib yam li peb tej yawg koob ib txwm yug los lawm xwb. Peb tau tsiv los nyob hauv lub teb chaws no rau qhov nyob pem teb chaws Ka na-as muaj kev tshaib nqhis heev, tsis muaj zaub rau tej tsiaj txhu noj li lawm. Mas thov koj tso cai pub peb nyob rau hauv cheeb tsam Nkausees. Falaus hais rau Yauxej hais tias, Nim no koj txiv thiab koj cov tij laug twb los txog koj lawm. Lub teb chaws Iziv no los yeej yog lawv lub thiab. Cia li tso lawv nyob rau hauv cheeb tsam Nkausees, yog thaj chaw uas av zoo tshaj plaws hauv lub teb chaws no, thiab yog tseem tshuav cov neeg uas muaj peev xwm yug tau tsiaj, koj kom lawv ua cov uas yug kuv tej tsiaj txhu thiab. Nyob rau hauv lub teb chaws Iziv hauv muaj ib thaj chaw uas hu ua Nkausees, yog thaj av uas zoo tshaj plaws nyob rau teb chaws ntawd. Yauxej muaj peev xwm mus thov Falaus, thov tus vaj ntxwv kom muab thaj chaw ntawd pub rau nws cov tij laug uas ua phem rau nws. Koj thiab kuv peb ua puas tau? Yog yuav muab hais peb twb ua tsis tau ib yam dab tsi es cia muab Vajtswv cov tub txib ntawm no los ua tus qauv rau peb txoj kev zam txim. Yauxej muaj peev xwm npaj yam uas zoo tshaj plaws pub rau cov tib neeg ua phem rau nws. Dhau li ntawm qhov uas tas nws zam txim es tsis cim lawv tej kev txhaum rau nruab siab xwb, nws tseem muaj peev xwm npaj tej av nyob, tej chaw nyob, tej liaj tej teb, tej vaj tej tsiaj uas zoo tshaj plaws pub rau nws cov tij laug, nws cov kwv tij, tu tej av uas zoo tshaj plaws nyob rau lub nroog, lub teb chaws Iziv ntawd rau. Yog li ntawd, Yauxej npaj yam zoo rau nws tsev neeg, txawm yog lawv tsim txom nws, txawm yog lawv muab nws ntaus, txawm yog lawv muab nws muag los nws tsis tu siab, vim nws txoj kev zam txim, vim nws nyoog ua tus swb es hnub no nws yog tus yeej. Yog yus muab xav rov qab mus txog lub sij hawm lawv muab nws pav muab nws muag, nws chim npaum li cas? Nws puas mus thov Falaus? Nws puas mus muab tej av uas zoo tshaj plaws rau nws tsev neeg, cia kom nej tuag tshaib mus li, cia kom nej ntsib teeb meem mus li vim nej tsis hlub kuv? Tiam sis nws npaj yam zoo pub rau cov tib neeg uas ua phem rau nws. Nws cia thaj av uas zoo tshaj plaws hauv lub teb chaws Iziv hauv rau nws tsev neeg nyob. Thiab vaj ntxwv tseem hais rau nws tias yog lawv txawj yug tsiaj ces koj cia lawv ua cov yug tsiaj rau peb. Nws pub mov rau lawv noj, nws nrhiav rau chaw rau lawv nyob. No yog txoj kev ua zoo, uas txoj kev uas zam txim es thiaj yog tus yeej. Zam txim es peb thiaj yog tus yeej, thiaj yog tus tau koob hmoov. Peb pom Yauxej zam txim, Yauxej yog tus yeej. Yauxej zam txim, Yauxej yog tus tau koob hmoov. Yog li ntawd cov ntseeg, nyob rau tom phau ntawv Lukas tshooj 6 nqe 29 los nws hais li no thiab hais tias, yog leej twg ntaus koj ib sab plhu, koj cia li tig sab tod rau nws ntaus thiab. No yog Tswv Yexus cov lus. Kuv xav hais tias peb nyeem Vajtswv txoj lus mam li zoo li nyeem kawg, zoo nyeem kawg, zoo hais kawg. Tiam sis txawm yog koj yog kuv lub sij hawm no, leej twg lam los ntaus kuv sab plhu me, nyuaj qhov kuv yuav tig sab tod rau koj ntaus, puas yog li ntawd? Nyuaj tshaj plaws rau lub neej uas luag ntaus yus sab plhu es yuav tig sab no rau luag ntaus ntxiv. Tiam sis txawm li ntawd los Tswv Yexus tseem hais thiab. Tswv Yexus hais tias yog luag ntaus koj ib sab plhu, ces yus tig sab tod rau luag ntaus. Muab piv rau Yauxej, yog hais tias kuv yog Yauxej no, lub sij hawm ntawd ntshe kuv yuav muab lawv pav thiab yuav muab lawv nplawm, yuav muab lawv ntaus ua pauj mam li hlub no, puas yog li ntawd? Tab sis Yauxej tsis ua li ntawd. Yauxej dim Vajtswv, muaj peev xwm zam txim, muaj peev xwm tu tej thaj av uas zoo tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Iziv ntawd rau nws tsev tib neeg. Vim nws tig sab plhu tod rau luag ntaus ntxiv, nws tsis tawm tsam, nws tsis ntxub nws tsev neeg, nws hlub nws tsev neeg. Vim tib txoj kev zam txim, nyoog ua tus swb, es nws thiaj dhau ua tus yeej. Cov kwv tij sawv daws, peb los ntseeg Vajtswv, peb puas yuav npaj yam zoo rau tus uas txhaum rau peb? Tseeb tiag thaum peb los ntseeg Vajtswv, tej tug kwv tij ntxub koj kawg, tej tug niam tais yawm txiv ntxub koj kawg, Tej tug kwv tij neej tsa phooj ywg tsis lees yuav koj, tab sis hnub no koj los paub Vajtswv koj pom npaj yam zoo pub rau lawv. Koj pom xav tias koj yuav coj lawv los ntseeg Vajtswv. Koj pom xav tias koj yuav ua tus qauv zoo pub rau lawv. Koj pom xav tias koj yuav coj kom tau lawv los paub Vajtswv. Koj pom xav tias koj yuav ua zoo pauj qhov ntawd, koj yuav npaj yam zoo pub rau lawv. Yog peb yog ib tug neeg xav li ntawd, thov Vajtswv pab peb. Peb yuav tsum fwm Vajtswv, saib taus Vajtswv, es tig rov qab los nug hais tias, yog kuv zam txim no kuv puas npaj yam zoo pub rau tus uas ntxub ntxub kuv? Yog kuv zam txim tiag no kuv puas npaj yam zoo pub rau cov neeg uas ntxub kuv saib tsis taus kuv, tus neeg ua phem rau kuv? Tus uas hwm Vajtswv yeej yuav tau npaj yam, npaj ua qhov zoo rau tus tib neeg uas txhaum rau yus. Hnub no yog peb hwm Vajtswv, kuv qhia rau peb na, npaj ua qhov zoo pauj qhov phem no yog peb hwm Vajtswv na. Tiam sis yog peb tsis hwm Vajtswv ces leej twg yuav ua li cas los qhov phem yeej pauj qhov phem xwb, thiaj yuav zoo peb lub siab ntawd yog li ntawd. Tiam sis yog peb hwm Vajtswv, yog peb ntshai Vajtswv, ces peb yuav ua qhov zoo pauj qhov phem. Ib yam li Yauxej tau ua tus qauv lawm, Yauxej ua qhov zoo los pauj qhov phem, vim nws hais tias, vim kuv hwm Vajtswv, vim kuv tseem raws Vajtswv. Txoj kev ua zoo thiaj haum Vajtswv tus dej siab xwb mog cov phooj ywg. Ntau zaus peb chim siab saj plaws, ntau zaus peb tu siab saj plaws, tiam sis txoj kev ua zoo thiaj yog txoj haum Vajtswv tus dej siab. Thov txhawb peb lub zog. Yog hnub no koj yog ib tug tswv cuab, hnub no koj yog ib tug niam tsev, ib tug txiv tsev uas muaj qee yam luag tab tom ua saib tsis taus koj, nco qab ntsoov, luag ua saib tsis taus koj xwb, tiam sis koj yeej meem ua kom haum Vajtswv tus dej siab, qhov ntawd koj thiaj yog tus yeej nyob rau lub neej tom ntej. Yog peb ua haum Vajtswv siab lawm, peb ua raws li Vajtswv txoj lus lawm, peb yuav yog tus yeej. Amees. Koj puas xav yog tus yeej? Peb puas xav yog tus yeej? Yog peb xav yog tus yeej, yog peb xav yog tus tau koob hmoov, yeej meem ua tus uas ua kom haum Vajtswv siab xwb. Txhob mus ua raws li koj lub siab nyiam hauv lub ntiaj teb no, es zam rau luag yus thiaj yog tus yeej, zam rau luag xwb yus yeej tsis tuag, thiab yus yeej tsis pluag. Vajtswv mam li muab txoj kev yeej rau yus rau tom qab. Yam thib peb uas yog zam txim lawm yus thiaj yog tus yeej. Xws li txhua yam yus raug suav hais tias yog Vajtswv tus dej siab. Nqe ntawm no muaj teeb meem kawg nkaus rau peb cov ntseeg. Txhua yam peb raug peb suav hais tias yog Vajtswv rau txim rau peb, no yog feem ntau uas yog li ntawd. Txhua yam peb ntsib peb pheej suav tias Vajtswv cas koj tsis hlub kuv li, Vajtswv cas koj thiaj ua li no rau kuv, cas koj thiaj cia kuv ntsib tej teeb meem. Tiam sis Yauxej hais tias txhua yam kuv raug yog Vajtswv tus dej siab, yog Vajtswv npaj rau nej, tsis yog npaj rau kuv no thiab Yauxej hais na. Nyob rau tom Chivkeeb tshooj 50 nqe 18 mus, 50 nqe 18 mus txog 21 nws hais li no. Nqe 18 mus txog 21 nws hais li no tias, ces Yauxej cov tij laug txawm ua ke tuaj cuag Yauxej thiab qhau cev hlo ntawm nws xub ntiag pe nws. Lawv hais tias, peb sawv daws yog koj cov tub txib. Yauxej hais rau lawv hais tias, nej tsis txhob ntshai, kuv tsis muaj cuab kav tsa kuv lub hwj chim kom loj dua Vajtswv. Nej tau tua kuv ua phem rau kuv lawm tiag, tiam sis Vajtswv tau muab qhov phem ntawd hloov ua qhov zoo, ua li ntawd thiaj cawm tau coob leej txoj sia ib yam li nej pom hnub no ntag. Nej sim xav seb, no yog Vajtswv tus dej siab. Qhov nej ntaus kuv ntawd yog Vajtswv tus dej siab. Qhov nej muab kuv muag ntawd yog Vajtswv tus dej siab. Xav kom peb to taub no hais tias tom qab twb ntev ntev lawm, tom qab uas lawv los nyob rau lub teb chaws Iziv ntawd, ces Yakhauj tuag lawm. Thaum Yakhauj tseem nyob no mas cov tij laug lawv yeej ntshai Yauxej thiab, tiam sis lawv paub hais tias Yauxej nws hlub nws txiv heev, yuav ua phem tsis tau rau cov tij laug. Tom qab uas Yakhauj tuag lawm ces cov tij laug tig los ntshai lawm, yog tig los sab laj hais tias, hnub no peb txiv tuag lawm na, mas yog hais tias Yauxej tseem chim nws tej kev txhaum no mas nws yuav tsim txom peb, tsis muaj txiv los hais, tsis muaj txiv los nres na. Nws yuav muab peb tua, yuav muab peb nplawm, yuav muab peb hlais los cas los tau, tam sim no nws muaj hwj chim lawm. Mas yog li ntawd peb yuav tsum los sab laj es peb mus thov nws thiab peb hais li no hais tias thaum peb txiv tseem nyob, peb txiv hais tias thov kom koj zam txim rau peb qhov peb muab koj tua, muab koj muag. Lawv mus hais no rau Yauxej, Yauxej thiaj teb cov lus li no rau lawv hais tias, qhov uas nej muab kuv muag, qhov nej muab kuv nplawm, muab kuv ntaus ntawd yeej muaj tiag, tab sis qhov ntawd yog ua kom haum Vajtswv tus dej siab. Vajtswv muab qhov phem ntawd hloov los ua qhov zoo, kom hnub no kuv cawm tau coob leej neeg hauv lub ntiaj teb no. Yauxej muaj peev xwm muab yam uas nws raug ntawd tig los ua yam tias no yog haum Vajtswv tus dej siab. Tseeb tiag cov kwv tij, cov phooj ywg, peb yog Vajtswv cov me nyuam, Vajtswv hlub peb kawg li. Es ntau zaus peb ntsib tej xwm txheej, peb ntsib tej teeb meem, peb tsis txhob suav hais tias Vajtswv, yog koj tsis hlub kuv li. Tiam sis suav tias Vajtswv, qhov no yog qhov koj tab tom ua kom kuv nyob ze koj, koj tab tom ua qhov kuv ruaj khov ntawm koj. Thaum koj ntsib kev txom nyem, qhov ntawd ntag qhov yuav ua rau koj nyob ze Vajtswv. Thaum koj ntsib kev tsaus ntuj, qhov ntawd ntag qhov koj nyob ze Vajtswv. Thaum koj tab tom raug lwm tus thuam, qhov ntawd ntag qhov koj niaj hnub thov Vajtswv tsis tu tsis tseg. Qhov koj tab tom raug lwm tus saib tsis taus, qhov ntawd ntag qhov koj rov qab paub hais tias Vajtswv tseem saib koj muaj nuj nqis. Cov tij laug tuaj thov ntawm Yauxej kom txhob rau txim rau lawv, vim lawv txiv tuag lawm. Tab sis Yauxej hais tias, kuv paub kawg, tsis txhob ntshai. Kuv yeej tsis tsav kuv lub hwj chim no kom loj dua Vajtswv, vim yam nej ua rau kuv ntawd yog Vajtswv tus dej siab. Nej tua kuv lawm tiag, nej yeej tuav hauv ntaus kuv lawm tiag, nej yeej tuav hauv ua siab phem rau kuv tiag, tab sis hnub no kuv tsis tsav kuv lub hwj chim kom loj dua Vajtswv. Yauxej thiaj li hais tias, Vajtswv lub hom phiaj yog xav kom kuv los cawm cov tib neeg no. Es hnub no Vajtswv muab qhov phem no hloov los ua qhov zoo lawm, es kuv yeej tsis ua cas rau nej, txhob ntshai, txhob txhawj. Nyob rau phau ntawv Lukas tshooj 6 nqe 37, nws hais li no: Nej tsis txhob txiav txim rau lwm tus, Vajtswv thiaj yuav tsis txiav txim rau nej. Nej tsis txhob rau txim rau lwm tus, Vajtswv thiaj yuav tsis rau txim rau nej. Zam txim rau lwm tus, Vajtswv thiaj yuav zam txim rau nej. Tseeb tiag, thaum peb nyeem Vajtswv txoj lus, twb tsis hais leej twg, koj thiab kuv peb sawv daws los yeej nyuaj kawg qhov yuav ua tau. Tsuas yog thov Vajtswv pab kom peb ua tau xwb. Thov Vajtswv pab kom peb txawj ua lub neej haum Vajtswv tus dej siab xwb, es peb pib ua ib theem nce ib theem, peb thiaj yog ib tsev neeg nyob rau ntawm Tswv Yexus lub npe. Peb yuav tsum saib lub ntiaj teb no rau yam uas zoo, xws li Moos Lauj Neev Nyeej Luam. Yauxej saib yam xwm txheej ntawd rau yam uas zoo tas mus li xwb. Yog xav txog tib neeg hauv lub ntiaj teb no ces phem pauj phem mas thiaj zoo siab xwb. Tab sis yog peb saib lub ntiaj teb no rau yam uas zoo, xws li peb Moos Lauj pheej lub ntiaj teb ntawm no lossis saib lub ntiaj teb no rau yam uas zoo, peb yuav pom li no tias Vajtswv ua tus ib hauv yus lub neej. Vajtswv cia yus ntsib qhov teeb meem ntawd yog ua kom yus nyob ze Vajtswv. Vajtswv cia qhov teeb meem ntawd yog cia kom yus ua haum Vajtswv tus dej siab, ua kom haum Vajtswv tus dej siab zoo tshaj ua haum neeg lub siab. Peb ua haum neeg lub siab zoo kawg, tab sis tsis zoo npaum li ua haum Vajtswv tus dej siab. Ua haum Vajtswv siab mas yeej mob peb siab tshaj, tab sis yus yog tus tau koob hmoov. Yog peb xav tau koob hmoov ces ua haum Vajtswv tus dej siab xwb. Ua haum neeg lub siab yeej zoo kawg, tiam sis tsis zoo npaum ua haum Vajtswv tus dej siab. Ua haum Vajtswv tus dej siab yeej mob siab kawg, tab sis nws ho tau koob hmoov. Yog li ntawd peb yuav qhov twg? Peb ua haum Vajtswv tus dej siab xwb. Ua haum Vajtswv siab tsis muaj hnub swb hlo li, yeej yuav tsum muaj hnub yeej. Yog tias koj ua haum Vajtswv tus dej siab tiag, cia kuv los xaus lus li no. Tus uas zam txim lossis tus uas zam tau txim yeej yog tus yeej tsis muaj hnub nws yuav swb, ib yam Yauxej. Yauxej zam tau txim rau nws cov tij laug, nws yeej yog tus yeej tsis muaj hnub nws swb. Yog peb zam txim tau raws li Vajtswv txoj lus, txhob ntshai tsam koj swb, txhob ntshai tsam koj tsis tau koob hmoov. Koj yog tus tau koob hmoov ntag, koj yog tus yeej ntag. Tus uas yuav dhau mus ua tus yeej yuav tsum zam txim yam tsawg tsawg. Muaj peb yam no, xws li cia peb muab Yauxej lub neej los ua tus qauv rau peb txoj kev zam txim, es cia peb taug soj lw taug Yauxej lub neej hais tias Yauxej mob siab npaum li cas, Yauxej chim siab npaum li cas es nws twb zam txim, es peb muab nws tus qauv los rau peb kev ua neej, es peb zam txim rau nws tus. Peb tsis zam txim tau ntau npaum li cas los peb zam txim peb yam li peb tau kawm hnub no. Xws li ib, txhob cim cov luag tej kev txhaum rau koj lub siab, es yuav npaj ua phauj pauj rov qab rau luag. Ob, npaj yam ua zoo pub rau lawv, coj lawv los paub Vajtswv, es thov Vajtswv pab kom tau yam zoo. Peb, txhua yam uas yus raug, yus suav hais tias qhov ntawd yog Vajtswv tus dej siab, yog haum Vajtswv siab, yog Vajtswv npaj rau yus, phwj kom yus nyob ze Vajtswv. Es ua Vajtswv ntsuj tsaug, ces peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau txoj lus no uas peb tau kawm. Tseeb tiag peb pom Yauxej lub neej uas nws muaj txoj kev zam txim loj kawg nkaus li. Es Vajtswv, niaj hnub nim no peb txoj kev ua neej, peb ib leeg twb ua tsis tau zoo rau ib leeg li. Thov koj pab rau peb kom peb kawm koj txoj lus no tag lawm, peb sawv daws ib leeg zam txim rau ib leeg, ib leeg yuav tsum txo ib leeg lub hwj chim, es txawm li cas los peb ua peb lub neej kom haum koj tus dej siab xwb, peb thiaj yog tus yeej nyob rau koj lub xub ntiag, nyob rau koj lub hwj chim, peb thiaj yog tus tau koob hmoov, ib yam li koj twb tau foom koob hmoov pub rau Yauxej lub neej lawm. Es ua koj tsaug rau txoj lus no los ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amees. Thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov rau peb sawv daws.